Saichung mwkhwi chagana. Chini nokni paiphikha. Teisa haino lamsogo nok jotono ani YouTube channel o. Tabuk khe phungni 7:30 tam tong. Hwnkhe tini onek din pore vlog khlaijak liya, khlaijakna khlaina hwnmani somoi se maliya ang bo, mane yang khe yang, yang khe yang omtwi hai wngwi tongkha ba vlog rok continue se khai maliya. Aboni bagwi tabuk khe ang GB se thangwi ma tong. Tini nanani mokolni operation wngnai, aboni bagwi thangwi ma tong ta. Hwnkhe porai tei phaisungnai, ang khe oroni simi auto nai kai thangsinai ta. Watwi phai rwui tini amswk satung mane tung phano thanda wngwi tong, sal aram nangsukha, sal ekdom kwchang wngwi tong. Sok paikha hinkhe ang Bhagwan Thakur Chowmuhani o, tabuk oro jaga o auto nasing tongo, auto kaisa lai thangma se ta nasing liya thasingo, hwnkha hinkhe tak tei kaisa nasing tongo ta, hinkhe finally ang auto kakha, tabuk auto kaya kwnwi ang thangsinai GB o, hinkhe ani gana o bo borok tongo, borok hinkhe Abhoynagar o ongkhorkha ta. Tabuk khe ang sok paikha GB o, ang tabuk yang trauma center gana twi thangsinai, yang phasing twi gana bwla aboni bagwi yang saka twi kai thangsinai ta medicine block o. Hinkhe tabuk kai phaikha, kai phaimani borok hwnkhe ano already nasingjak si, ang je swkang sok paikha bwla hwnkhe dati bachai maliya wngwi aboni bagwi. 2000 years later. Oro jaga phai achugwi tongkha, ayang bisingo ma thangya, sudu nana no simi rikai phaikha ta, nana no simi rikai phaikha, hinkhe tabuk khe ang oro jaga o swnam tubmani aunty, oro jaga egg roll hai khe egg roll ya do mo roti o, alu baja tei chicken koi ekta gura gura khe baja khai tong mai bokwi tongkha already. 10:30, 11ta baji tongkha, hinkhe ba omono se ang kisa achugwi chaima tongso, maya phaima bagwi miya horo mai chajak liya bwla. Hinkhe nana no tabuk OT o twlang thangkha ta operation khainani bagwi mokolni, hinkhe bono khe saka o twlang thangkha, hinkhe chwng khe oro nasingwi tonglaikha ta je phaiya sak. Yango naidi nokha kosom wngwi tongkha, watwi se phaiya nai tongkha, bisingo tongo twi sai se maya, ulo se tamo aswk nobar gurung gurung hwn naimani, watwi se phaina nai tongo, yang saka o no operation khaimani jaga. 2000 years later. Operation paiya kun paikha, hinkhe tini chuti riya hinwi sao, aboni bagwi ang bo tini sariko bo kam tong bwla, hinkhe yang watwi bo phai tongkha mar kheno, aboni bagwi ang khe nasingwi tongkha ta, bo ano twlang phaina bo hinwi sao, hinkha hinkhe ba watwi bo mar kheno phai tongkha tei ongkhor maya ba, aboni bagwi hinkhe chwng finally tabuk hinkhe thanglaikha oro jagani, ang tei kiphilkha ta nogo thanglaisinai. Nogo thangwi swrapsa rest khlaiya kwnwi sariko hinkhe ang bo ani kama ma thangjaonai hinkhe aboni bagwi. Agartala o onek din pore watwi phai aram nangkha, thanda khe kwlangkha pura naidi. Watwi phaimang phaimang bwswk se thanda wngwi thang, hinkhe bo khe ano tunwi akonwi bo bank o thanai, hinkhe aboni bagwi ano tunwi simi kwlang sinai ta. Ba, watwi manjakha kisa kisa. Hinkhe hospital o tini hinkhe discharge riya kho. Baksa borok ni hinkha hinkhe mokol operation khaikha hinkhe no, swrapsa tong khe no chuti ri rohoro ta, hinkhe chwngbo uansuk miya amtwi rok no wngna hinwi. Kintu tini salsa ma tongnai phuta bo hinkha hinkhe. Haini bagwi tabuk ang bo to duty rok thana nang phiro sarigo teisa. Aboni bagwi ang khe nogo phai paikha ta. Hinkhe sarigo teisa 8ta rogo ang kam paiya khwnwi. Aphuru khe mai churok se tongdi sinai ta. Tabuk khe tongo, mami song tongo. Ang nogo phaikha. Amtwi khe watwi phairi sa aram nang sio. Koyek din tungman, tungman aswk khe tungkha. Ano miya thaichuk rok phaimani tongo do tinta ta. Hinkhe abono tabuk mai chabai akoni mwkhwi swnam nakha, mwkhwi swnamma to phunuk maliya. Hinkhe ang aswk camera romwi bahai khe swnamnani ano oro tripod bo kwrwi bwla. Hinkhe aboni bagwi possible ya hinkhe ba aboni bagwi mwkhwi swnamma rok khe video phunuk maliya. Haino moso rok tokliya, moso no chikon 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 khlai sapigiri rikha ta, ang bo tabuk chasinai mwkhwi. Moso do yono sido. O thaichuk hwnkhe thogo do. Tang hima khe o motom jak. Ono khe thaichuk tongo. Hybrid. O je kisa kwtwi, torwi phano kwtwi wngnai je amo khe thokya mwkhwi. Omo hwnkhe motom. Bukur kisa rwja. Bai thok sugo bwkha. Thoka. 2,000 years later. Hello, sanja kaham jotono. Ke tabuk khe ang thangwi tongo masa patient ni nogo. Patient nai paikha hinkhe no, aro paikha hinkhe GB si ma thangnai aro jaga o. Aboni bagwi tabuk khe ang patient ni nogo thangrana, tarpore hinkhe aro kisa mairok ma tonwi nai bwla horo. Ma, tamjani ma phuli ma si ma tongo, gym rok thangjaliya koyek din. Tini sal onek thanda emne. 1,000 years later. Nokni pai phikha. Hinkhe tabuk khe bana pick khaina phainai to jaga o. Oro paikha hinkhe si nanani bai kisa bithi ma painai. Bithi paikha hinkhe si ego khainani. Aro thananda. Teisa GB o. Na Good Friday bwla, aboni bagwi oro jaga o Bolagiri o himlai tongo Christian dolrok ta. Hinkhe chwng sok pailaikha tabuk Nondonogor Don Bosco bwskango, oro jaga dogan tongmani chikon chikon, oro jaga chwng sok pailaikha chalainani bagwi, hinkhe tei nana songni bagwi bo kisa twlangnani ruti rok oro jaga hinwi ta. Hinkhe ang naidi omo kaisa bithi paima jaga nugwi nwngna muchungkha do malmina phu. Thokya wngmani ang khe uansukha omo kisa ORS liquid hai wngna hinwi. Amo se, amo hai se wngya, mane kisa thokya, Frooti hai bo ya, tamjani kwkha hai se masa se o, mane manwng se o. Hinkhe ang bono sakha nwngdi nwngdi hinwi, bo nwngna soitiya, bo nugwi sai man thangkha bo omo thokya jat hinwi. Hinkhe iko omo wngkha tok bahan mosdeng bai ruti duita, tarpore wak bahan mosdeng bai ruti duita nahalaikha ta, omono no jono kaisa khe chalai tongkha. Hinkhe bo kisa bwsao, ang kisa bwsao khe chaini laikha ta. Hinkhe kisa try khe naimani first hinkhe to kisa kothok khe ma chakha. Hai phano 50 taka ni hinkhe belai kom rio ta oro jaga do. Chicken rok bo kom rio, chikon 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 khe rajak. Tei pork bo kisa kom rio. 50 taka ni hinkhe at least kisa kwbang rwna nango ta. Hinkhe chwng sok pailaijokha haino hai teisa GB o. Tabuk hinkhe chwng GB o sok pailaikha. Bithi rok paikha iko. Hinkhe chajaknai bo paitubkha. Abo ri lai sinai ta. Tini thanda ekdom marom nangsukha. Thanda. Aswk ta takhok hano. Kwlai na. O I ward o hinkhe aswk borok rok kwrwi, borok bui dati no chuti twlang thang bwla kai salsa hinkhe no. Hinkhe nana no khe horsa tongdi hinwi sao ta. Aboni bagwi bo ma tongkha, hinkhe bono chwng manwi rok tonwi riya, kwnwi bithi rok pai rikha. So tini bagwi aswk no, hinkhe norok bai ang teisa next vlog o malai phi sinai. Bye.